Ishirahamwe Femme Intwari ribandanya gushinga inzego ziserukira hagati mu gihugu. Kuri wa gatandatu igenekerezo rya 26 kigera mu mwaka wa 2020, indongozi z'ishirahamwe Femme Intwari mu ntara ya Rumonge zugura ishami muri komine ya Muhuta. Umupfasoni Ntetse Francine akaba ariwe agiye kurongora ishami rya Femme Intwari muri iyo komine. Niyo Yunguza Claudine arongoye Femme Intwari mu ntara ya Rumonge avuga ko intumbero y'ico gikorwa ari gushiraho indongozi mu makomine agize iyo ntara, agasaba abatowe kuba akarorero k'abandi bakenyezi kuko ngo iterambere riraba abakenyezi bose. Ibikorwa by'ishyirahamwe ahanini duhamagarira abanywanyi kubumbatira amahoro n'umutekano, bagakura amaboko mu mpuzu, twese tukaja ku kivi, tugashigikira ibikorwa vya leta by'uburyo bwose. Ntitugomba ko hari umukenyezi w'intwari asigara inyuma ngo agume hariya yinyegeje, adatera intambuko ngo aje imbere. Tugomba ko abakenyezi b'intwari baba akarorero muri byose, haba mu mibano hajya aho tubaye, aho tugendera, aho dukorera, tukaba akarorero, tukakabera abandi bakenyezi, baba abo dusangiye ishyirahamwe n'abandi bose, kuko igihugu ni icya twese kandi bigororotse hamwe bajya abandi nabo tukabihoza ntaco vyomara. Nico gituma tubwirizwa kubera akarorero bose kandi muri vyose. Muregwa Solange, icegera c'umunyamabanga mukuru w'ishirahamwe Femme Intwari ku rwego rw'igihugu, ashikiriza ko intumbero y'iryo shirahamwe ari guhimiza abakenyezi mu guterera mu iterambere ry'igihugu, kuraba indero y'abana, kuvyara ku rugero n'ibindi, akamenyesha ko rimaze gukora ibitari bike. Femme Intwari rero ibyo tumaze kurangura ni byinshi, hasi nobivugiraho, ariko kimwe gusa, turahimiriza abakenyezi ngo bitabe ibikorwa by'iterambere mu ntara, mu ikomine, tukabahimiriza bavyare ku rugero, tukabahimiriza indero y'abana, abana mubarerere mu ndero izobashikana mu bigero, kuko umukenyezi yashize amaboko mu mpuzu, aho duheruka ibengero nabibabariye, no ngaha abo ngaho imuta ndabibabariye, ushize amaboko mu mpuzu uri umukenyezi mu rugo, urwo rugo ntirutera imbere, sibyo? None si ukuvuga ko abantu twubakanye badakora canke batadutunze, baradutunze, aho dushitse nibo bahadushikanye, ivyo dufise nibo babiduhaye canke twarabironderanye, ariko umugabo usanga yirukanka n'imigambi minini minini, avuga ati nubake inzu, ngura imodoka, ngura ikinga, ngura moto, muga twa tuntu duto duto two kumenya ngo umwana yariye, ngo umwana yariye imboga, ngo umwana yagiye ku ishuri, umwana asa neza, ivy'umugabo si devoir yiwe, sibyo? None iyo ni devoir ya twebwe abakenyezi, ni devoir ya twebwe aba bayinarugo bo kumenya ukungene urugo ruhagaze neza. Urugo rwawe rero niwakura amaboko mu mpuzu ruzotera imbere, niwagumiza mu mpuzu naho ruzotera inyuma, kuko umugabo ntazirukanka ngo ashobore gusatisfeza ama besoins, ibikenewe byose mu rugo. Umugabo ari wenyene ntashobora kubyishoboza. Nico gituma turabafasha, nico gituma turabakenyezi, nico gituma turi ba inarugo. Inarugo rero agendera kw'izo mpanuro, akagendera kw'iyo ngendo kugira ngo ashobore guteza imbere urugo rwiwe. Nayo Nitunga Consolateur, matayi w'intara ya Rumonge, yasabye abatowe kuja ku kivi bagakorera mu ntumbero imwe, asaba kandi abo bakenyezi gufasha guhimiriza mu bijanye n'isuku kugira ngo bagwanye ikiza ca coronavirus. Nagomba rero ngaruke ku bahejeje kwizerwa. Murizewe n'ivyo, ariko nagomba ndabamenyeshe ko kwizerwa ni kimwe, kurangura amabanga baba bakuzeye ko ikindi. Nagomba nsabe nyakubahwa ugiye kuturongora hano muri komine, nagomba kugusaba mu by'ukuri bwa mbere na mbere ushire abantu bawe ku kivi, ubashire ku kivi kugira ngo bakore, kuko intumbero ni imwe, nta kwaha n'ibere, byose icyo tugomba tugana ko ni iterambere ry'ikomine, iterambere ry'intara yacu, iterambere ry'igihugu cyacu. Ibyo rero dushobora kubironka amahoro atari yagiye imbere. Turonke rero amahoro bwa mbere na mbere mu mitima, mu ngo, mu babanyi. Basasagare. Rero turifuza yuko ico c'amahoro mu mitima, mu ngo, mu babanyi tugishika. Mufashe, muze gufasha za nzego bavuze yuko mutaje gusubirira. Inyuma y'ico gikorwa, abanywanyi b'iryo shirahamwe barongowe na Muregwa Solange asanzwe ari n'umuhetsi w'iyo ntara hamwe na Buramatari w'intara ya Rumonge batanze imfungurwa, amasuka, amasabuni hamwe n'ibitenge ku bantu bafise amikoro make.